Vinaka vakalevu sara wasewase vakaturaga Nausori. Sa kerea me dua tale na noda vakasousou levu ki na wasewase vakaturaga o Nausori, vinaka vakalevu sara. Daralini Nawalowalo ena sere totoka. Sa mai lagati rawa vei keda ena yakavi nikua. Da cavuta na vakavinavinaka, totoka na kedra irairai, na nodra isulusulu. Vakabibi vei ira na gone, vakauasivi sara vei iratou na rua na iyatu eratou tiko sara i ra, o ira na gone lalai sara. Vinaka vakalevu sara. Da vakasousou tale mada vei ira na iwasewase levu o Nausori ena totoka ni sere era sa mai lagata oti vei keda. Na isolisoli era mai solia rawa na wasewase o Nausori e 1061 na dola. 1061 na dola. Na nodratou soli vakatawa ena wasewase o Nausori, eratou mai tauca rawa na tuirara levu na ivakatawa e 6020 na dola. Vinaka vakalevu sara turaga na italatala qase, kemudou na veitacini talatala e tolu, kei na wasewase levu o Nausori, ena tabacakacaka o Nausori, tabacakacaka o Namakala, tabacakacaka o Waila, kei na tabacakacaka o Kuku. Vinaka vakalevu sara na mai vakaitavi ena buturara ni lagasere, na Bose o Viti kei na vakacaucau ena yakavi nikua. Tau. Totoka vakaoti na nomudou sere na wasewase o Nausori, na youth. Mataveitokani, e? Totoka vakaoti na nomudou sere. Ni da rogoca toka na domodra na nomudou solisoli, da rawa ni kaya, e vaka ga e cavu na dalo matua. Na rorogo ni domodra na nomu sa veidusiaka toka na gauna me ra curu mai kina. Na nomudou vakarau ni lagasere, rawa ni o vakamacalataka vakalekaleka vei ira na sarasara toka mai. E vinaka, keimami dau vuli sere ga na Siga Tabu, na Moniti kei na Lotulevu, e. Ia, keimami dau cokovata ga na Siga Tabu na gauna ni vuli sere. Keimami dau veibaleyaki toka neimami vuli sere. Ia, da vakavinavinaka ni ra solia tu na nodra dina na isolisoli, vakabibi ni solia tu na Kalou levu oqo na cegu ni vula, na kena mai matanataki tiko na nodra seretaka tiko na sere vua na Kalou. Raici tiko ni levu na taba cauravou kei na goneyalewa. Da qai vakatautauvatataka na gauna eda lako curuma tiko oqo, ni levu vei ira era sa kuitaki ena ikui ni veika eso era vakawelei tu mai kina me ra sega ni rawa ni lade mai na loma ni lotu. Dua na idre ni a varautaka se dua beka na kosipeli ni a vunautaka rawa ni ra gole mai kina i loma? Oi, ena vuku ni yabaki qo, e nodra lewa tiko na talatala qase ni wasewase o Nausori me ra matataka na wasewase o Nausori na Sunday School, Junior MYF kei na MYF. Koya ni raica tiko kina ni ra lelevu tiko na nodra vakaitavi nikua. Turaga kei na marama, na liuliu ni matasere mai na wasewase o Nausori mai baleti ira na itabagone me ra lai Nawalowalo ena loma ni Vodafone Arena qo i Suva. Vinaka saka vakalevu. Kerea na ligada vakasausautaki ira tiko na lewe ni matasere totoka me Lautoka. Era lako tu mai na siti kamikamica ni suka. Sa na vakaivei na kena kamikamica na rogo ni sere eda na rogoca vei ira ena yakavi nikua. Curu maliwa tiko na itokani talatala ena loma ni wasewase o Lautoka. Eda sa vakavinavinaka. Vakasamataka na isau ni sulu vulavula, sau ni kakana vasigalevu, na cegu mai gaunisala, na sau ni basi, na nodra soli. Sa da vakavinavinaka, da qoroqoro na cakacaka ni vakabauta ka eda cakava e tukuni ni noda vakabauti Kalou. Rairai noda vakabauta, sa rairai tiko ena buturara ni lagasere. Vinaka vakalevu na iwasewase o Lautoka. Kerei keda na sarasara tiko, na biuta vata na ligada, dua tale mada noda vakasausau vei ira na matasere ni wasewase o Lautoka. Au vakavinavinaka niu rai yani, au raica ni lelevu sara na lewe ni sere oqo era lako mai na valenilotu, a susugi cake mai kina noqu bula vakayalo. Na valenilotu mai Peceliema, na tabacakacaka o Waiyavi. Vinaka vakalevu. Sa kidavaki tiko na lewe ni valenilotu mai Peceliema, tabacakacaka o Waiyavi, tabacakacaka o Natokawaqa, tabacakacaka o Lautoka, tabacakacaka o Natabua. Vinaka vakalevu sara. Nomuni digitaka mo ni mai lagasere ena Bose ko Viti ni yabaki 2026. Kei na italatala qase, na italatala Sitiveni nikua, era cavutu mai na koro o Nukunuku, ena vanua vakaturaga o Nacolase mai Kadavu. Totoka, totoka vakaoti Lautoka. Dua na noda vakasausau, vakasausau. Vakasausau tiko, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Lautoka. Era sa rairai vinaka dina na lewe ni noda iwasewase levu o Lautoka ena yakavi edaidai. Totoka saka na kedra irairai. E rairai vinaka na vulavula. Na vinivo vulavula, suli ra vulavula, sote liga balavu vulavula, sulu vataga vulavula, neketai vulavula, na itaube vulavula, na sau vulavula. Ia, dua tale mada noda vakavinavinaka vua na Kalou. Igaiga re, igaiga re. O oha, o oha. Rairai vinaka dina Lautoka. E levu na veibolebole eso eda lako curuma ena noda vanua, ena veika e tara nodra bula na tabagone. Ia edaidai eda sa raica ni sa vura ena buturara ni lagasere na matasere ni wasewase levu ko Lautoka ni Junior MYF. Era tokoni ko ira saka na luveda gone oqo ena tagede ni bula ni yabaki 15 ki na 18, era toka ena Junior MYF. Ka da vakavinavinakataka ni ra toka maliwai ira o ira nodra itubutubu, era tiko maliwai ira na tuirara levu ni veivalenilotu, o ira saka na ivakatawa, o ira saka tale ga na italatala ni veitabacakacaka. Mai na tabacakacaka o Lautoka na turaga na italatala qase, na talatala ni tabacakacaka o Natabua, na tabacakacaka o Waiyavi, kei na tabacakacaka o Natokawaqa. Eda vakavinavinakataki ira ni ra vaka era kauta mai ni sa dromu na matanisiga edaidai, era vaka me cabe vou na matanisiga ena serau ni vulavula ena yakavi nikua ni sa dre ko Malolo. Ka da vakavinavinaka ni ra cabe mai na wasewase levu ko Lautoka ena matasere levu oqo, era sa robota tiko na vatavata ni lagasere ena solevu ni Bose ko Viti ni lagalagasere ni vakacaucautaka na Kalou ni 2026. Era cabe tiko mai na turaga, na marama, o ira saka na cauravou, na goneyalewa, a bau saka kina o ira na lalai. Dua saka tale mada noda vakasausau ni da kidavaki ira tiko ni ra sa curu tiko ga mai, era sa curu tiko ga mai na matasere levu oqo ena yakavi nikua. Da vakavinavinaka ni ra sa lako mai o ira na kena marama, o ira na tutu, da vakavinavinakataka ni ra rawata mai nodra biuta mai na koro levu ni siti ni suka mai Lautoka, me ra lako mai ki na noda koro turaga oqo e Suva, me ra mai cau tale ga ena vakavinavinaka ni solevu ni Bose ko Viti ena yabaki saka oqo. Era sega ni dau calata e dua na gauna ni solevu, ia yabaki oqo vaka e toro cake tale na siti ni suka mai Lautoka. Sa rairai vinaka dina na kedra irairai. Totoka na ka eda sa sarava ena yakavi nikua. E tawa vakavinaka na vatavata ni lagasere. Da vakavinavinaka tiko na veiliutaki ni loma ni wasewase, na turaga na italatala qase, na tuirara levu, na veitacini vakaitalatala ni veitabacakacaka kei na veitacini vakatuirara levu. O ira saka na qase na ivakatawa, o ira na dauvunau. O ira saka na veiliutaki ni soqosoqo ni turaga, na soqosoqo ni marama, na iliuliu saka ni Junior MYF, na iliuliu ni Sunday School program. Eda vakavinavinaka. Totoka na kena senikau e toka ena saredra na marama, na senikau karakarawa toka, e via vulavula vakalailai, vaka me kalokalo, vaka eda vakavinavinakataka ena siga edaidai na kedra irairai. Era sa qai tu vaqo ena matada na kena senikau, o ira na kena gone yalewa lalai. Sa igaiga re tina, oha vulavula, savasava, rairai vinaka. O ira na qase ni lotu, na iyaraqele ni lotu ena wasewase levu oqo Lautoka, ena siti ni Suka. Da vakavinavinakataka ni ra mai cau tale ga ena solevu ni Bose ko Viti. Kerei na vakanomodi, vakanomodi, solia na vakarokoroko vei ira era vakarautaka mai na nodra sere, meda mai rogoci ira. Isoa Baleitavea, sa dua na noda vakasausau. Era bulia na sere, era vaqaqanataka, era na taura tale ga ka liutaka na sere. Sa dua tale mada na noda vakasausau ni bera ni lagasere na matasere ni wasewase levu ko Lautoka. dina, na sere ni vakavinavinaka, au na vakavinavinaka vei Jiova. Na matasere ni wasewase levu ka Lautoka. Kerea tiko na Vunivola Levu, ke rawa mada ga ni dua na sere me Lautoka, wa mada malai. Me taura mada o Luke. Vinaka tiko na Vunivola Levu mo saravi kemuni tale mada. Dua mada na sere. Wa e dua noda conductor daumeke toka qo. Vinaka vakalevu sara Isoa Balaitavea. Dua tale mada vakasausau. Isoa. Luke Tuinavitilevu. Era luvedra na italatala qase vakacegu Waisale Tuinavitilevu. Ena vanua vakaturaga o Bua. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na iwasewase levu Lautoka, na sere totoka ra sa mai lagata oti. Vinaka vakalevu sara na isolisoli era mai solia rawa na iwasewase o Lautoka, e 1000 na dola. Qo na nodratou matasere ga ni tabagone, Junior MYF. Se bera tiko ni ratou na qai cabe mai na matasere levu ni wasewase o Lautoka. Na isolisoli e mai ciqomi rawa ena vuku ni soli ni vakatawa kei na tuirara levu. Tuirara levu kei na soli vakatawa ena wasewase o Lautoka. Eratou mai tauca rawa na ilavo levu e 7810 na dola. Vinaka vakalevu sara na iwasewase o Lautoka. Da vakavinavinaka tiko vei ira na itabagone, na isausau vou, Junior MYF. Qo e dua na vakadidike a mai vakayacori ena vica na yabaki sa sivi qo. Tolu beka na yabaki sa sivi. E laurai ni wiliwili Sunday school e tiko sara i cake. Ena gauna sa lai yaco kina na mataveitokani, sa lutu ki ra. Dua na iwase levu era sa yali. Koya na vuna sa mai duri kina na isoqosoqo, na isausau vou, se na Junior MYF, me tagavi ira o ira na yali mai na Sunday school ki na mataveitokani. E lewe levu vei ira oqo e tiko na yabaki ni bula mai na 15 ki na 20, lewe levu tale ga vei ira oqo e tiko ena secondary school. Me vaka na da kila na itaba ni bula vakatamata, human development, na gauna dredre duadua ka levu duadua kina na veivakatovolei na yabaki ni bula ya. Eda sa vakavinavinaka vua na lotu Wesele ni sa mai duri rawa tale e dua na nodra isoqosoqo o ira na isoso vou ka kena matasere mai na wasewase levu o Lautoka, ko era sa lagata rawa na sere Au na Vakavinavinaka vei Jiova. Sa kerea me dua tale mada na noda vakavinavinaka vakasausau vei Isoa Balaitavea kei na wasewase levu o Lautoka. Kemudou na italatala, kemuni na tuirara levu, na ivakatawa, vinaka vakalevu sara na soli levu mai Tau. Sa vakanuinui vinaka tu yani, au kila ni dou na lesu tale mai, dou na mai lagata na nomudou sere wasewase. Ia sa cavuti tiko na vakavinavinaka levu vei kemudou. Na matasere sa vura, na matasere e soko wasataki saka mai, mai na seda ni noda vanua, na matasere ni Lomaiviti e Cake, wasewase o, vosota. Sa vei nomudou radio station na Suva. Tau, vinaka, Tovata, sorry. Vinaka sara vakalevu na vakaitavi. Nomudou ilakolako mai na mataka lailai qo. Vica na kaloko dou sa biubiu mai Lautoka? Tou biubiu mai na 7 kaloko. 7 na kaloko dou sa biubiu mai Lautoka. Rogoci toka na kena vakamacalataki tiko na sere, ni a bulia, ni a vaqaqanataka. Yabaki vica beka na nomuni a bulia na sere, se gauna cava beka a buli kina na sere? Sere ya se mo qai buli ga na yabaki tiko ga qo, vula ko January. Yabaki tiko ga qo, na vula o January. Voleka tiko na bose vakayabaki. Na gauna e tara me vakavulici kina, bau tara dua na gauna balavu? Vulici oti mai na valenilotu, lagati na bose vakayabaki. Sa qai kerea na wasewase me kauta mai. Vakacava beka vei ira na sarasara tiko mai, sa vica na yabaki na nomuni buli sere voli mai? Yabaki sa oti au kauta mai na matasere ni Western FCS, na Fiji Collection. Naka. Au a bulia tale mai na kena sere. Naka. Sa karua ni yabaki lako tiko. Sa karua ni yabaki. Sa tekivu buli sere mai na yabaki sa oti. Tekivu yabaki sa oti. Ko na short piece, vica toka noqu anthem. Naka. Turaga kei na marama, na daunisere ena loma ni wasewase o Lautoka, Isoa Balaitavea, vinaka sara vakalevu. Naka. Ni dau kauta mai e dua na sere ena bose ko Viti, era na veisisivi rawa ena bose vakayabaki. Baleta me kau mai na kena daumaka dina ka digitaki mai vei iratou na turaga ni lewa, me ra mai vakaraitaki me raica ko Viti na sere ena vakarautaka. O ni na raica tiko ni ra dara tiko na matasere ni wasewase e Suva e dua na reveni loaloa. Ena siga nikua era a buluta kina e dua vei ira na lewe ni sere, na turaga chairman vakacegu ni matasere ni tabacakacaka o Raiwaqa, na itama Rika, na turaga ni Beqa. Ena bogi ni ra varau vakatovotovo tale tiko, sa mani daru na vakatovotovo ni sa mai kacivi tale na nodra bula o koya e gone ga vua na iliuliu ni sere ni wasewase ko Suva, Serupepeli Veremalumu Delai, mai kacivi nodra bula ena bogi. Koya na vuna era vakareveni loaloa tiko kina na matasere ni wasewase o Suva, baleta ni ra sa sega ni yaco rawa mai ena vatavata ni lagasere e rua na daunisere ka chairman tale ga ni matasere mai Raiwaqa, sa rau mai kacivi nodrau bula ena siga enanoa. Era na solia e dua na gauna me ra na vakanomodi kina, ena loma na donu ni nodra lagata na sere ni tabacakacaka ni tabagone kei na sere ni wasewase o Suva. Era na lagata tale ga i kea e dua tale na sere, Au na Lako Tiko ki na Koro nei Jisu, me ra na vakananuma kina na bula nei Serupepeli Veremalumu ka mai kacivi nodra bula ena bogi. Meda sa vakasausau mada vua na matasere ni wasewase o Suva. Ni ra tuva tiko na matasere ni wasewase o Suva. Da sa cavuta na vakavinavinaka ni kena sa qai tasoro mai na veimatasere era sa register oti. Eda sa cavuta tiko na vakavinavinaka ena kena sa na sema tiko ga yani vakadua na noda lagalaga sere ena bogi edaidai. Wasewase o Suva na iwasewase levu. Eda vakavinavinaka kei na turaga na italatala qase o Manasa Saraqia, na veitacini vakaitalatala. Le vica eratou sa cabeta tale tiko ga na ivatavata ni lagasere, ka lelevu tale ga na daunisere rogo era tiko kina. Sa vakavinavinaka na veimatasere era sa combine tiko qo na matasere ni wasewase o Suva. Tabacakacaka o Suva, tabacakacaka o Nauluvatu, tabacakacaka o Raiwai, tabacakacaka o Raiwaqa, na tabacakacaka o Muanikau. Kei na tabacakacaka o Burenitu. Sa lelevu sara tiko na noda lewe ni sere era sa tuva tiko na ivatavata ni lagasere. Na bogi tale ga eratou vakaitavi kina na matasere ni wasewase levu Davuilevu, eratou yacova na iwiliwili na 560. Ia na qai kaciva kina vei keda na iwiliwili ni matasere era sa tuva tiko e matada. Dua tale mada na noda vakasausau levu sara. Dua ga na itukutuku e dua na gone yalewa e vaqarai tiko, Ilisapeci Rauca. Raica. Yalewa ni Moira, Naviti, kalasi va tiko. E vakavilevu dromodromo tiko na gone yalewa oqo. Sa wawa tiko nomu tai se nomu tutu. Kabakaba i muri. Ke o vakarorogo tiko Ilisapeci, Ilisapeci. Kerekere, gole mai vei nomu tai, vaqarai iko tiko, sa tiko ena ikabakaba i muri. Sa da cavuta tiko na vakavinavinaka ki na wasewase levu o Suva. Me vaka sa vakaraitaka tiko na itavili, sega ni rawarawa na nodra mai lagasere, talaci tiko nikua na chairman vakacegu ni matasere e Raiwaqa. Era sa mai kacivi tale ga, era sa moce tiko. Dua tale ga na daunisere levu vei iratou na veitacini Delai. Tu vei ira eda sa vakavinavinaka vua na Kalou. Sega ni rawa ni dua vei keda e takosova na nona lewa, se me wawa mada me oti na koniferedi era qai, me qai kacivi. Ia ni sa yaco na kaci ni Kalou, da sa vakavinavinaka tiko ga. Dua ga na cakacaka lai caka i lomalagi, na lotu kei na lagasere. Eda sa vakavinavinaka ni da sa tomana tiko yani ke, era sa liu tiko yani na liu. Da vakavinavinaka tiko, vakacaucautaki tiko ga na Kalou, se da bula se da mate, eda sa nona tiko ga na Turaga. Na matasere ni wasewase levu o Suva, ena vica tiko na nodratou sere veitaravi vei keda. Ena ratou solia tale tiko ga e dua na gauna me da vakanomodi mada, da vakananumi rau na itokani ena loma ni wasewase o Suva, sa mai kacivi na nodrau bula. Da vakavinavinaka ni rau veitaravi ga mai na matasere ni siti e rua, ra vakanadaku yani na siti ni Suka mai Lautoka. Sa ratou curu mai na koro turaga, Suva. Ia Suva sa Suva ga. Sa cavuta na vakavinavinaka. E dodonu ga me ratou lelevu ni ratou taukei sara ga ni vanua eda tiko kina oqo. Dua tale mada na vakasausau levu vua na wasewase levu o Suva. Ia sega ni rawarawa na tuvani ira tiko na matanitu levu vaqo. Solia tu mada ga na gauna. Sega ni rawarawa na kena tuvani tiko na matasere lelevu vaqo. Sega ni rawarawa tale ga na kena vulici na sere kei na kena mai control taki ena kena sa na vakarau lagati na sere. Eda sa vakavinavinaka tiko. Sa rogoca tiko na oloolo ni rawarawa e bika tiko na matasere levu ni wasewase o Suva. Vica tale ga na siga sa sivi, sa mai kacivi tale ga me ra sa moce na itokani tale ga na base ni matasere ni wasewase tale ga o Suva i Centenary. Sere mai Atu Iteci. Sa cavuta tiko na vakavinavinaka. Koya vakadua ga na noda dau mai lagasere, sega ni macala yabaki vou. O na yaco rawa tale mai ke se sa sega, ia nona lewa tu ga na Kalou. Se vo tu ga na icegu ni bula, sa gauna ga ni nomu vakacaucau, gole mai, mai vakacaucautaka tiko na Kalou. Kerea me dua tale na noda vakasausau ki na matasere levu ni wasewase o Suva. Toni Lagivere, ena liutaka na imatai ni sere oqo, na iliuliu ni sere ni valenilotu se tabacakacaka o Raiwaqa. Dua mada na vakasausau vei naita Toni Lagivere. Vinaka, era na vakanomodi mada vakalailai na matasere ni wasewase o Suva. Sa na qai taura o Setoki Draunibaka. Au na lako tiko ki na koro me ra na vakananumi Serupepeli Veiramalumu kina, ni bera ni ra na qai laga na sere era vakarautaka tiko mai me ra na mai lagata ena Bose ko Viti ni yabaki 2026. Vinaka vakalevu. Sa vakanomodi mada. Vinaka vakalevu sara. Sa na laga vei keda na sere, Au na lako tiko ki na koro, ra vakananumi kina na wekada era sa mai liu tiko vei keda. Kerei tiko vei kemuni na tiko mai na mata ni katuba levu, ni tu cake tu mai qori, ni sarasara tiko mai. E lala tiko na yasa ni domu e sa na qo, na idabedabe era tuva tu kina. Gole mai. Na dokai ira era sa dabe tiko. Tiko na vunivola levu, veitacini, veitalatala qase, o ira talatala vakacegu. Tiko tale ga na Prime Minister vakacegu. Turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na ligada, vakasausautaki ira tale mada na wasewase levu ko Suva. na lako tiko ki na koro, na sere ka bulia vaqaqanataka, turaga naita I N Delai. Da vakavinavinaka vakalevu i Setoki Silivale kei na nona cauravou ka solotaka tiko na sere. Sega ni vulagi ena loma ni lotu Wesele, era makubudra na imatai ni noda qase levu, Setareki Tuilovoni. Mai na yanuyanu vakaturaga mai Matuku, ia na sa turaga tiko ni Gau na turaga naita Setoki Silivale. Na nodratou sere na Wasewase o Suva. Na sere Zadok the Priest. Sere na liutaka tiko naita Marika Delai. Daunibuli sere G F Hendred, vaqaqanataka tale ga o G F Hendred. Dua tale mada na noda vakasausau ki na matasere levu ni Wasewase o Suva. Na matasere levu ni wasewase levu ko Suva. Ena sere rogo na Zadok the High Priest. O Setoki na bete levu. A vola na sere oqo o Handel. A liutaka tiko na matasere levu oqo ena bogi nikua o Mari Kadelai. Sa kerei saka turaga na marama me sa dua saka tale na noda vakavinavinaka ena bogi nikua ena vuku ni kena lagati vakamaqosa, lagati taucoko, very clean. Ni da vakasamataka na kabakaba dredre ni sere oqo, e vaka e veilutiyaki, e veicebayaki, vaka da taqaya, eda rere ni da laki laga. Ia ni ra lagata vakamaqosa na cauravou, goneyalewa, o ira turaga na marama, na lewe ni matasere levu oqo, ka da sa vakavinavinakataka na Kalou ena nona vakarokorokotaki na Kalou ni lagati vakamaqosa ena domo rogorogo vinaka. Ka da vakavinavinaka vei ira na iliuliu ni sere ena kena veivuketaki. Era, au vakabauta ni sivia tiko e 600, 620 na lewe ni matasere ni wasewase levu o Suva. Ni ra vakanadaku tiko na lewe ni matasere na wasewase levu o Suva, na nodra soli era mai solia rawa na matasere levu oqo e 5,339 na dola. 5,339 na dola. Ia ena soli mai na wasewase ko Suva, ena nodra soli saka na ivakatawa kei ira na tuirara levu, era mai solia rawa ena bogi edaidai na iyau levu e 41,260 na dola. $41,260. Dua saka tale mada na noda vakavinavinaka ena bogi edaidai ena nodra rawata vakavinaka na lagati ni sere e tolu era sa mai rawata ena bogi nikua, kei na nodra lako mai ena uniform totoka, na vulavula kei na loaloa. Ra mai nanuma lesu na nodra cau o ira saka na iliuliu ni sere era sa mai moce no ena bogi edaidai. Sa kerei saka kemuni na marama o ni siro tiko mai, ni taura nomuni gauna, ni siro ga vakamalua ena ikabakaba toka qori, tautauri vakavinaka mai na railing, da veivuke o keda, da kaukauwa na yavada vei ira era sa malumalumu sobu na yavadra. Dua saka tale mada na noda vakasausau ni da vakavinavinaka tiko vei ira na noda matasere levu na wasewase levu o Suva ena nodra mai rawata nodra itavi ena solevu ni nodra vakacaucautaka na Kalou ena sere ena solevu ni Bose ko Viti ni 2026. Sa kerei tiko vei kemudou na matasere ni wasewase levu ko Suva, era kerekere tiko mai na turaga na italatala qase, ke rawa ni dou gole yani ena daku ni stadium. Sa wawa tu mai kina ena dua na memuni wai katakata. Matasere ni wasewase levu o Suva, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara na mai vakaitavi. Vinaka vakalevu tale ga na soli levu vei kemudou na tuirara levu na ivakatawa. Ni vosota na sarasara tiko mai. Na matasere eratou sa cabeta na ivatavata ni lagasere, na matasere ni vanua ni cakacaka, na Tifa Jack Mud Pool and Hot Spring, Fiji. Da kidavaki ira mada e dua na noda vakasausau levu vei ira na matasere, totoka na kena irairai, drokadroka na kena file, drokadroka tale ga na kena sulu i ra. Drokadroka tale ga na kena bow tie, da sa vakavinavinaka vakalevu. Na sere era na lagata, Na Tagi Meu Sereki, bulia na sere o Waisake Vueti, vaqaqanataka tale ga, vakavouia o Samisoni Ledua, ena taura na sere o Viliame Talatu. Turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, keda na sarasara tiko, kemuni na sarasara tiko mai ena Facebook Live, na matasere ni vanua ni cakacaka, na TIFAJEC, Mud Pool and Hot Spring, Fiji. Ena rua tiko na nodra sere, matai ni sere, Na Jerusalemi Vou, vaqaqanataka o Samisoni Ledua, kena ivakatagi tale ga e biuta vata o Samisoni Ledua, na veiliutaki nei Josefa Nainima. Lagati rawa vei keda na imatai ni noda sere na Jerusalemi Vou. Na matasere ni vanua ni cakacaka na Tifa Jack, mud pool ena Hot Spring. Mai Nadi. Kevaka o ni sega tiko ni kila, ni na lako vaqo na koro se na gaunisala ena talau ni muri cake, ni vakamuria cake na ulunivanua ni Tuwawa mai Nadi. E tiko sara yani loma na vanua oqo, na vanua ni sisili. E rawa ni da lai sisili kina vei mate ni kuli tu vei keda, Waikatakata. Ena Tifa Jack mud pool. Au sa raica ni lelevu vei ratou oqo e lako soti mai vayau mai Vanua Levu mai Nasea. Baleta na turaga na italatala mai Nasea, era turaga ni Sabetu ka nodratou tale tu ga na mud pool oqo. Oya na ivakamacala ni matasere e tiko e matada. Kerea na ligada me dua tale mada na noda vakasausau ni vakarau me ra lagata na ikarua ni nodratou sere ena bogi edaidai. Emeni. Na tagi meda sereki, se tagi meu sereki, ena veiliutaki nei Viliame Talatu. Da cavuta na vakavinavinaka ena matasere ni vanua ni cakacaka Tifa Jack, Mudpool and Hot Spring, ena vanua vakaturaga mai Betoraurau, Sabeto, mai Nadi. Vinaka vakalevu sara kemudou na matasere totoka ni Tifa Jack Mudpool. Vinaka vakalevu vei kemudou na lewe ni mataveitokani ena valenilotu mai Nasea. Da cavuta na vakavinavinaka ena nomudou mai tokona tiko na matasere ni vanua ni cakacaka na Tifa Jack Mudpool se Hot Spring. Na wai katakata tiko voli mai Sabeto. Kevaka o vinakata mo tiko vei iko so na mata ni kuli se mata ni batabata, vanua vinaka meda laki sisili kina, sau rawarawa tu ga. Da lai totoni tu ena tobu ni sisili, lewa ga na gauna o sili kina. Ena gaunisala i Natalau, ni sivi yani na wavu, na koro o Natalau, ni bera na double lane e tiko i kea, gole cake na kena gaunisala. Sivita na koro, lako sara yani ki cake, e tiko kina na Tifa Jack Mudpool and Hot Spring. Sa vakavinavinaka ni ratou mai veitokoni tiko na tabacakacaka o Nasea, baleta e kena italatala tiko na italatala Ilimeleki Susu. Sa ratou curu tiko yani tuba na vanua ni cakacaka na Tifa Jack Mudpool and Hot Spring. Eratou sa vakarau oqo me ratou vura, me ratou cabeta cake na ivatavata ni lagasere, na matasere ni wasewase ko Lautoka. E karua ni nodratou cabeta cake na ivatavata ni lagasere, eratou a mai lagasere na nodratou matasere ni Sosouvou. Ia, sa qai koya oqo na matasere ni wasewase ko Lautoka. Ni bera ni Sa bula Siabea. Na matasere ni a raici tiko ni vica na lewe ni tabacakacaka o Labasa mai na meu lewe tiko. Tou na veimaliwai Matiu na nomutou co'o vata mai. Vinaka, meu vakamacala ina ga vakalelea. Mai na loma ni yabaki sa oti, a vakalaini e dua na cross rally me balea na tabacakacaka o Nasea vei na valenilotu o Kiliati ena loma ni tabacakacaka o Sabeto. E vubucibuci ni mai na ne'u veimaliwai, a yaco me vavauana na veimaliwai, me'u mai cabea sara na va'ava'a ni lagasere na Aranavi ni siga niua. Vavinavinaka ina io ga na Kalou na nona veiuberi ena nona veivakarau'ai vei mami na i'abaki'i, ka veibolei sara ina vei mami ena gauna bolebole mami sa donu mai na io ena gauna niua. Mai na 1000, 2000 na sere. Qai mutou digitaki na sere me mutou laga niua. E dua na vuna? Na sere au digi aina me'u lagaina niua, bale a vola ga e dua na daunisere o Samisoni o Waisake Vueti, ka va'agi aina o Samisoni Ledua. O ia vei rua ga ma dua vei dra na neimami daunisere ena so na veima'asere kikisi mai Vanua Levu, ka mami dau bula veiyaga ni va'a sara ena bula ni lagalaga sere. O ia ena uma digi aina na sere na Tagi Meu Sereki meu laga. Na iarua ni sere a vola ga o Samisoni Ledua, ka va'agi aina vei rua ga o Samisoni Ledua me balea ga e dua na bula nei dua na uraga ni Lomaivi'i, Viliame Tamanikaitani, ena vananumi na sere au a lagaina ena Aranavi ni siga niua. Sega ni dravudravua rawa na lotu i Jisu ena veitaledi kei na isolisoli e dui tu vei keda. Au vakananumi keda tu ga, de dua o iko na wekaqu, e tu vei iko na isolisoli ni dau buli sere, ka ko vakaweleweletaka tu ga. Nanuma tiko na cakacaka ni taledi, e dua e soli vua e lima, cakacakataka, rawata e lima. Nanuma tiko na vosa talei e tukuni vua, tamata vinaka ka dina. Sa dina na veika e vica au sa lesi iko mo lewa na ka vuqa, curu ki na marau ni Turaga. Ko e rua e cakacakataka, e vakalougatataki tale ga ena vosa ya, tamata vinaka ka dina, good and faithful servant. Ko e tiko vua na taledi ka vunitaka, e dua na ka nona rarawataki koya na Kalou. De na qai rarawataki iko na Kalou ena siga ni lewa, ni tu vei iko na isolisoli, ni rawa ni ko buli sere, rawa ni ko taura na sere, ko qai weletaka tu ga. Qarauna taledi qori, ni na qai kau tani vei iko Me soli tale vei koya sa levu rawa tu nona taledi. Dua na vosa vakacegu loma e cavuti kea o Jisu. Kevaka sa tu vua e dua na tamata e dua na ka, ena qai soli vua na ka me kena ikuri. Ia kevaka sa sega ni dua na ka e tiko vua e dua na tamata, ena qai kau tani tale mai vua na isolisoli sa tiko rawa vua. Ni yalololoma ni vakayagataka na isolisoli me tarai cake kina na yago i Jisu ka vakarokorokotaki kina na yaca ni Kalou. Na matasere ni wasewase o Lautoka, ratou sa tuva tiko matada. Kerei na ligada. Vakavinavinaka, vakavinavinaka. O ira oqo lako sara mai Lautoka. Lelevu vei keda oqo tu ga i Suva. Da vakavinavinakataki ira ena cau levu era cau tiko kina na noda lotu. Vinaka vakalevu Lautoka. Eda kidavaka saka tiko na matasere levu ni wasewase levu o Lautoka era kauta tiko mai na roka vulavula ena buto ni bogi oqo ena koro turaga oqo e Suva. Ena tikotiko oqo e Muanivatu, da vakavinavinakataka na Kalou. Ena buto ni bogi oqo era mai rarama toka na matasere ni wasewase levu o Lautoka. Sa ka talei dina ni da sarava tiko na nodra igu kei na nodra vakabauta ena kena vakarautaki mai na isulu ni lagasere, na sote vulavula vinaka liga balavu, kei na kena sulu vakataga vulavula vinaka, kei na kena neketai vulavula tale ga. Mai na veitabacakacaka ki na veivalenilotu, na veitabacakacaka ena loma ni wasewase levu ko Lautoka. Era sa lako tiko mai na turaga, o ira saka na marama, o ira na cauravou, na isausau vou, na goneyalewa. O ira saka tale ga na lalai ni sa sereki tiko na vuli ena ikarua ni wasewase ni vuli. Sa da mai vakacagicagi tiko kina ka da mai marautaka tiko ena solevu ni Bose ko Viti ni 2026, ena solevu ni lagalaga sere ni vakacaucautaka na Kalou ena sere ena bogi nikua. Era sa tuva tiko ena matada na matasere levu oqo. Ra lako vakayawa mai na siti ni suka mai Lautoka. Ka da vakavinavinakataka na nodra a sa mai lagasere oti ena vukudra na Junior MYF, a nodra matasere ya, ra veitokoni kina na turaga na marama itubutubu. Nikua oqo sa qai ra cabeta saka tiko na vatavata ni lagalaga sere ena bogi edaidai na matasere ni wasewase levu ko Lautoka. Era sa curu maliwai ira tiko na lewe ni noda ivavakoso lotu. Ko ira saka na turaga italatala, na tuirara levu, ko ira na qase na ivakatawa, ko ira na tuirara, ko ira na dauvunau, ko ira era veiliutaki tiko ena veivalenilotu, ena soqosoqo lotu, ena wasewase levu ko Lautoka, ena kena siti ni suka. Eda sa vakavinavinakataka na nodra igu kei na nodra rawata mai na lako mai ena mera mai vakaitavi ena solevu ni lagalaga sere kei na noda cau tiko ki na kena tarai me tara cake na noda valenibose levu ni Bose ko Viti. Eda sa vakavinavinaka na imusu ni gauna oqo, ena noda gauna era mai cau kina ko ira na lewe ni vavakoso lotu mai na wasewase levu ko Lautoka. Rairai vinaka tiko koya na kalokalo karakarawa ya. Dua saka tale mada na kena vakasausau ena bogi nikua. Kalokalo karakarawa vulavula e tatibi e serau ena saredra na goneyalewa kei na marama ena bogi nikua, kei na kena itaube vulavula kei na kena sau vulavula. Da vakavinavinakataka na nodra itavi, nodra cau, e mai rairai vinaka kina ni ra sa tuva noda serau ena siga edaidai. Ko ni sa kidavaki saka tiko na turaga na marama o ni yaco tiko mai ena Vodafone Arena ena bogi nikua, kei kemuni saka tale ga na turaga na marama e ni sema saka tiko mai na veiyasai vuravura. Kau vakabauta ni vakalougatataki tiko na yaloda ena veiqaqa ni sere talei e vakarautaki vakamaqosa vei ira na kena dau na daunivucu, ena kena liutaki na sere vakarautaki mai vakavinaka, ka ra sa mai tu sara ena vatavata ni lagasere ena bogi nikua. Da vakavinavinakataka kina na nodra bula ena bogi edaidai. Ni sa kidavaki saka tiko na italatala qase ni tiko rawa ena bogi nikua. Era tiko maliwai keda na gone turaga na Prime Minister vakacegu kei na nodra marama. Da vakavinavinakataka tiko na ira kece na liga ni veiqaravi, na media team, o ratou na mai na valenivolavola ni iyau ni noda lotu, o ratou na cauravou, goneyalewa, turaga, marama era qarava tiko na registration kei na kena maroroi na noda soqo ena bogi nikua, vakakina na tabacakacaka ni liga ni lawa ni matanitu, na Fiji Police Force. Da vakavinavinakataka ni kena yadravi tu na noda solevu ena bogi nikua. Eda cavuta tiko na noda vakavinavinaka ni ra cabe tiko ki na vatavata ni lagasere na bogi edaidai na matasere ni wasewase levu o Lautoka. Na sere saka era na lagata na kena imatai na Sa Ka Talei. Oti saka ya era sa na qai talanoataka na talanoa mai na iVola Tabu, na talanoa rogo levu me baleta na yada ni Sarifaci, ka ra na liutaka tiko na sere ka bulia na sere oqo o Sekove Bai, ka vaqaqanataka tale ga a totoka na taledi e tu ena loma ni noda lotu, na isolisoli ni vola sere, vaqaqanataki na sere kei na liutaki na sere, me vakalougatataki kina na yaloda na lewe ni soqosoqo lotu ena sere tuva vakamatau na kena yatuvosa, biu vakavinaka na kena music. Nikua eda sa mai sarava ni mai vakaraitaki e vuravura levu ena noda mai vakacaucautaka vata na Kalou ena sere ena bogi edaidai. Era lagata taumada na sere Sa Ka Talei, oti era qai talanoataka e dua na italanoa rogo levu me baleta na marama yada ni Sarifaci. Rairai vinaka dina na nodra kedra irairai na turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa, ra bau kina o ira na noda isolisoli, kei nodra uniform, kei nodra kalokalo karakarawa ya, na kena itaube, na kena sau, uniform vulavula. Sa dina, o Lautoka na siti ni suka, na siti kamikamica kei na domo kamikamica da vakarau rogoca ena bogi edaidai. Da vakavinavinaka tale ga vei ira na vakarau liutaki keda ena matasere ena bogi nikua. Dua saka tale mada na noda vakavinavinaka. Meda vakasausau, vakasausau. Da vakasausau ni da vakavinavinakataka na Kalou ena vukudra na lewe ni wasewase levu ko Lautoka. Da kidavaka meda vakasausautaka na daunisere na taura na sere, matai ni sere Sa Ka Talei, Vone na Yavu Sowata. Dua na noda vakasausau vei ira. Vinaka vakalevu. Kerei na ligada, rogo lailai tiko na noda vakasausau. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na itavone. Ena sere totoka sa ka talei. Ena wasewase ko Lautoka. Na sere vakaitalanoa ka tarava oqo, na marama ni Sarifaci. Na yada ni Sarifaci, bulia vagaganataka, turaga naita Sekove Bai, ka na liutaka tale ga na sere. Ni rogoca tiko na qaqa ni sere, ni vakasamataka, e dredre na vanua. Sa lala tiko na container falawa, sa maca na waiwai. Ia ni sa lako yani na tamata ni Kalou, qai kerei koya tale me kauta mai na keki vua. Sa dua na cakacaka lialia. Ia na vakabauta e vaka tu na cakacaka lialia. Sa mani talairawarawa ga, vakarorogo na marama oqo. Ia na nona cakava, e sega vakadua ni lala na container falawa, sega tale ga ni maca rawa na waiwai. E tukuni ni a mate tale ga na luvena, ka masulaki koya tale ga na parofita ni Kalou. Na yaga ni lotu, kemuni saka na turaga na marama. Lelevu sa beca, lelevu e ka e lasutaka. A Kalou e daru qarava se bera veisau. A Kalou vata ga e qarava na marama ni Sarifaci oqo, eda se qarava tiko nikua. Meda rogoca mada na italanoa vakasere, na marama yada ni Sarifaci. Dua tale na noda vakasausau, matasere levu ni wasewase o Lautoka. Ko Sarifati. Makare Sese, na rorogo ni domo mai na siti ni Suka, na koro kamikamica e noda vanua. Ena koro levu o Lautoka, na wasewase levu o Lautoka. Era sa tekivu siro vakamalua mai na vatavata ni lagasere ena bogi nikua. Au kerea saka kemuni na turaga na marama, me dua tale mada noda vakavinavinaka vei ira ena cau levu era mai cau kina, ena so levu ni vakacaucautaka na Kalou ena sere ena bogi edaidai. Sa dau tu yadudua na koya na sere eda rogoca ena gauna oqo. Sere vou, e vaqaqanataki vou, volai vou, tuva vou na kena music, kei na kena ikabakaba. Eda vakavinavinaka ni ra duri tiko e vica na turaga na marama era kena dau ka tiko vei ira na isolisoli talei oqo. E dua vei ira o koya mai liutaka tiko na matasere, o Seko Vebai, ena bogi edaidai. Da sa taleitaka dina. Era sa bale yani e vica na kena dau ena vola sere, vaqaqanataki sere, me vakataki Apakuki Coka, e dua na turaga dau liu ni sere mai Qauia, na wekaqu mai Gau. Matasere ni Qauia o Tevita Seru. Tiko o Ratu Ilaitia Delai. Mai vakacegu ena yabaki sa oti na iliuliu ni sere mai Davuilevu ena valenilotu mai Nadawa, o Waisake Vueti. Eda, ni ra sa yali se voqa tiko na kamikamica ni tuvatuva ni taledi e solia vei ira na Kalou ena nodra vola sere, vaqaqanataki sere. Da sa vakavinavinaka, e levu vei ira oqo era turaga ni Lomaiviti, e? E levu tale ga vei ira era turaga ni Gau. E tiko vei ira na isolisoli talei oqo. Da sa vakavinavinakataka kina na Kalou. Era sa siro tiko vakamalua na lewe ni wasewase levu o Lautoka na kena matasere levu. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni ra mai tauca na nodra soli na ilavo levu e 1000 na dola. Dua saka tale mada na noda vakavinavinaka vei ira na lewe ni matasere ni wasewase levu o Lautoka. Ni ra sa siro na wasewase levu o Lautoka, era sa tuva ena matada na lewe ni matasere ni wasewase o Lomaiviti e cake, na matasere ni mataveitokani na MYF. Era sa tu ena matada, era vakarau cabeta cake na vatavata ni lagalaga sere ena bogi edaidai. Eda lagalaga sere tiko vakaiwasewase, ka ra vakaitavi tiko vakalevu ko ira na tabagone ena bogi nikua. Era a sa lagasere oti ena bogi na vei primary school kece ni noda lotu, ka vaka kina na secondary, e so tale ga na veikoronivuli, vakataka na Basden Anglican College mai Newtown, ka vaka kina na LDS College, na Church College mai Tamavua. Ia oqo sa tuva ena matada mai na Rasokowasa mai na matasere levu oqo, mai na yatu Lomaiviti. Oqo sa kovuta kece na Lomaiviti, Lomaiviti Islands, na yatu Lomai. Ena ka da vakavinavinakataka na nodra rawa ni biu vanua mai me ra mai lagasere ena vatavata ni lagasere oqo ena Vodafone Arena ena bogi nikua. Ia Lomaiviti e cake, eda vakavinavinaka ra sa tu ena matada. Sa totoka mai na vulavula ratou kauta mai na yatu Lomaiviti. Au kila oqo ratou sa qai sobu mai ena waqa na Yadi Lomai. Ka da vakavinavinakataka na nodra sa yaco rawa mai, ena vinaka ni ra yaco bula mai, ni ra vodo tiko mai na Yadi Lomai. E a totoka na nodra uniform, na vinivo vulavula, sote vulavula, toka na kena logo ena saredra. Ka vaka kina ena nodra neketai. Rairai vinaka dina o ira na gone lalai era sa tuva ena matada. Qo saka na matasere mai na wasewase o Lomaiviti e cake, ena nodra matasere na lewe ni mataveitokani na MYF. Na sere saka era na mai lagata, na Mawe ni Yava i Jisu. Na We ni Yava i Jisu. Koya saka oqo era muria tiko mai ena bogi edaidai. A bulia na sere oqo na italatala Kadavaki. Volau Kadavaki, e? Ka vakavouia tale ga na sere oqo, ka vaqaqanataka tale ga na sere. Au a sa qai kaya oti tu ga ni dau tu yadudua ko ira saka na kena dau, tu vei ira na mataqali solisoli vaqo ena loma ni noda lotu. Era sa moce no e levu vei ira na tuwawa ni dau vola sere, Vaqaqanataki sere, tuvana vakamaqosa na kena music. Ni da mai rogoca, sa kamikamica dina ka veivakauqeti ni da dusivaki tiko vei Jisu Karisito na noda Turaga. Ia ra sa cabeta tiko oqo na matasere oqo mai na Yatu Lomaiviti. Rairai vinaka tiko ira na gone, o ira na tabagone, turaga na marama. Tokoni tiko mai na nodra lagasere na MYF ni wasewase levu o Lomaiviti e cake. Kei na kena veitabacakacaka, o ira na kena italatala, na kena tuirara levu, o ira na kena ivakatawa, o ira na liuliu ni veimata'isoqosoqo, turaga na marama itubutubu, lewe ni mataveitokani, eda vakavinavinaka. Na itikotiko vakaturaga i Valelevu i Nadawa, na nodra vanua na gone turaga bale na Takalaigau. Eda sa vakavinavinaka kina vakalevu kei na kena vuvale veiwekani, e lewe saka tiko ni wasewase ko Lomaiviti e cake. Eda vakavinavinaka kina vakalevu sara ena bogi ni. Era sa keveta tiko nodra file, e rua tiko na roka. Sa tiko ya, e roka drokadroka toka, o ratou na, da sa raica tiko na file ya. Dua tale na roka o ratou cabe cake tiko ya, o ratou na noda ga turaga mai na Lomaiviti e cake. Vaka e roka orange toka, e? Se ni macala na cava kena vakaviti. Na seni nawanawa. Seni nawanawa, vinaka vakalevu. Da mai vulica eso na vosa vou ya ena bogi nikua. Seni nawanawa na orange ragone, na kena vakaviti na seni nawanawa. Eda sa vulica rawa ena solevu ni lagalaga sere ena bogi nikua. Sa tu ena matada na italatala, koya e a vola na sere, a bulia na sere, ka vaqaqanataka tale ga na sere, ena liutaka na sere oya ena bogi nikua, o na italatala Volau Kadavaki. Me dua saka mada noda vakasausau vei ira matasere oqo. Sa dina, sa rui talei na muria na we ni yava i Jisu. Na italatala Volau Kadavaki, ena veiliutaki ni sere vei iratou na wasewase ko Lomaiviti e cake. Vinaka vakalevu sara talatala, vinaka vakalevu vei kemuni na luvei keimami na Sunday School ni gole sara mai vakayawa ena veitabacakacaka mai Gau, na tabacakacaka o Sauaieke, tabacakacaka o Vadravadra, tabacakacaka o Vanuaso, tabacakacaka o Navukailagi. Rau wili tale tu ga kina rua na kena yanuyanu, na tabacakacaka o Nairai kei na tabacakacaka o Batiki. Dua tale mada na vakasausau levu vei ira na matasere ni wasewase o Lomaiviti e cake. E solisoli eratou mai tauca na nodra soli na ivakatawa kei na tuirara levu. Eratou mai tauca rawa na wasewase o Lomaiviti e cake e 10,000 na dola, 550. 10,550 na kena dola. Na matasere eratou mai solia rawa e 220 na dola, 45 na kena sede. Vinaka vakalevu sara, Lomaiviti e cake. Vinaka vakalevu sara na tiko mai na italatala Tevita Niurua kei ira dina talatala, nomudrau sarasara tiko mai ena nomudrau loma ni vale mai Australia. Sa votai tiko yani vei kemudrau na rorogo ni sere ena vatavata ni lagasere ni Bose o Viti. Vata kina vei kemudrau na itokani talatala drau tiko sara mai na dela ni Vinuku kei na mai Kola ni Pasani, talatala Tagilala, ka vaka kina vei Josese Daveta kei na Bed 44, kemuni kece na liga ni wau, sa votai tiko yani vei kemuni na sere ena buturara ni lagalaga sere ni Bose o Viti ena yakavi nikua. Kemuni kece sara na sema tiko mai na veiyasai vuravura, sa votai tiko yani vei kemuni na draki ni bula duidui ni lako curuma tu, au nuitaka ni sere na ivunau ena tara na yalomuni, na lomamuni, na vakabula tale ga na yagomuni. Ena solia na vakacegu vei kemuni na matasere. Italatala mai na loma ni wasewase o Lomaiviti i cake, ka umani tiko na yanuyanu o Gau, Batiki, kei Nairai. Na italatala Kadavaki ena sere ni a vaqaqana ni a bula saka tiko na italatala ena siga vinaka nikua. Dua ga na taro turaga ni talatala, na ivakarau ni vuli sere, vaka ni tolu na yanuyanu e dau toka vata. E qaravi vakacava na nomudou vuli sere? Oi, qo a tabacakacaka au na vuli ga keitou qai kauta mai. Io. Na nodra sere ga gone ga, na nodra reli, a mani volai, a mani kerekere o talatala qase me kau mai. Na tabacakacaka ga e makatataka mai na, io, na wasewase. Na ilakolako. Io. Sotavi vakalevu na icolacola. Io. Ia ni sasaga mai ni sa yaco rawa mai so. Ke mai lagasere na yabaki sa oti. Qai vo na 500 dola, keimami qai bisinisitaka. Na 500 dola. E, na 500 dola, qai kauti keimami rauta mai na yabaki qo. Sau ni cili, kakana, basi kece. Dou lai vakatubu tale na 500. Io. Free mai vei keimami na basi kei na carrier nei Ben Naidu. Koya veivuke vei keimami. Kei na marama ni sema tiko mai na vatavata qo, na italatala Kadavaki, ka kauta tiko mai na sere ni wasewase o Lomaiviti. Mai na loma ni Vodafone. Na matasere ni wasewase vei keda na sere Ko Ni Sa Kila. Bulia na sere o Samuela Nawai. Yagataka tale ga o Samuela Nawai, vakavouia o Samuela Nawai, na turaga ni Ono i Lau oqo, ena taura na sere nikua o Koroi Sau Duadua. Turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, kemuni na isolisoli, na matasere ni wasewase ko Cicia. Rogo lailai, rogo lailai tiko na noda vakasausau. Vakasausau i cake, vinaka vakalevu. Rairai vinaka, rairai vinaka na nodra isulu, ko e kesavi, ko e plain ga. Sa cavuti na vakavinavinaka levu sara. Le 70 na lewe ni matasere ni wasewase o Cicia. Vinaka vakalevu radini talatala. Kilai tu na yanuyanu oqo na Organic Island. Sa rauta me ra bulabula, ni ra kania tiko, gunuva tiko na wai bulabula kei na kakana bulabula. Na sere, Ko ni sa kila, ena veiliutaki nei Koroi Sauduadua. Vinaka vakalevu Cicia. Koroisau Duadua. Vinaka vakalevu na iwasewase vakaturaga ko Cicia. Vinaka vakalevu sara na sere totoka sa mai lagati rawa ena buturara ni lagalaga sere. Vinaka vakalevu na gugumatua, na vuli sere, dou na lako sara mai vanua. Vinaka vakalevu na italatala Pita Balele Keba. Radini, kemuni na wekaqu mai Cicia, vinaka vakalevu sara na sere totoka sa mai lagati rawa. Sa vakoti tale tu ga ni vakanuinui vinaka vei talatala Manoa Rotubalavu kei Laisa Rotubalavu, vakarorogo soti mai Igiladi. Sa qai laga sere oti qo nomudou wasewase o Cicia. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau. Nuitaka ni drau na kalougata ena mataka caca ni siga Tusiti mai na tai ni vuravura drau tiko voli mai kina. Sa cavuti tiko na vakavinavinaka vei kemuni kece sara na sema tiko mai na veiyasai vuravura. Ni vakauta tiko mai nomuni vakanuinui vinaka ena veimatasere. Sa cavuti tiko yani vei kemuni na vakavinavinaka levu sara. Vei keda na tiko rawa e loma ni domo ena yakavi nikua, vinaka vakalevu nomuni digitaka. Moni mai laga sere, moni mai rogo sere ena bogi edaidai. Na matasere ka tarava, na matasere ni vanua ni cakacaka ena noda koro turaga oqo e Suva, o ratou na taukei ni koro turaga, na Suva City Council. Na sere eratou na lagata ko Sabou Yagali, bulia na sere o Ratu Ilaitia Delai. Sa mai tukuni tiko na kena itukutuku ni o na itavere ko era sa qai mai moce ga ena bogi ni yakavi. E dodonu era vulica tiko na sere oqo. Ia era sa sega ni rawa ni yaco rawa mai ni sa takoso na kaci ni Kalou. Eda sa vakarokoroko kina. Sa ra na veisomitaki mai na tacidra Marika, tuakadra Marika Delai. Wasewase o Cicia, na nodratou soli ni tuirara levu kei na ivakatawa e 1014 na dola 40 na sede. 1014 na dola 40 na kena sede. Vinaka vakalevu sara wasewase o Cicia. E rogo lailai tiko na vakasausau. Naka. Na itavere e dua tiko ga na nodra isolisoli. Tiko maliwai ira tale tiko ga na lewe ni sere ni Suva City Council. Na loma ni Vodafone Arena qo i Suva, na matasere ni wasewase o Cicia ena veiliutaki nei Talatala Pita. Turaga Talatala, ni bula vinaka. Totoka vakalevu na totoka sara na varogo sere, na sere ni mai lagata toka nikua. Ni rawa ni vakamacalataka vakalekaleka na sere? Na sere keitou lagata tiko mai na nona sere o Samuela Nawai, turaga ni Ono-i-Lau. Keitou lagata tiko mai na matasere o Turaga ni Tabacakacaka Mabula, keitou matataka tiko mai na loma ni wasewase levu o Cicia. Vinaka vakalevu turaga na italatala, iotioti ga ni taro na igolegole mai. Kila ni levu na ka eda sotavi. Kila ni sa rawati vakavinaka na nomudou gagadre ni nomudou mai vakaitavi. Na nomuni tukutuku ni nona kauta lesu na Bose o Viti. Vinaka, e dina sara, e tu na bolebole ni lakolako mai, ni keimami lako tiko mai yanuyanu. Taumada keimami se qai tekivu, e lewe levu keimami a vakavakarau mai na sere, ia me vaka ni na vodovodo, na veika taucoko vaya, e tarabi vei keimami, mani so era lutu yani, keimami vakavinavinaka vei ira era guta tiko na lako mai, a keimami sa mai vakaitavi rawa nikua. Au sa vakanuinui vinaka tiko vei ira ena lesulesu ina koro, ena itavi ni lai qaravi, ena vuku ga ni kena vakacaucautaki na Kalou ena domo ni sere. Malo sara vakalevu. Nomuni Vodafone Arena e Suva, nomuni dau ni veiqaravi Joseph Moce, vinaka sara vakalevu. Malo, vinaka vakalevu. Matasere ni Suva City Council, Ko Sa Bau Yagali. Ena veiliutaki nei Neita Marika Navakatoga, da vakavinavinaka na nodra veisosomitaki tiko vei Serupepeli Veremalumu, na tacidra. Era tiko tale ga i loma na luvedra, da sa vakavinavinaka. Sa salavata na vakanuinui vinaka Neita, gauna bolebole dredre o lako curuma tiko. Nuitaki tiko na veivuke ni Kalou, na Yalo Tabu, na solia tiko na vakacegu na loma ni vuvale, tavoya tiko na wainimata ena gauna bibi, ni gauna ni loma bibi kei na kena uku tiko na oloolo ni rarawa ena loma ni vuvale. Dua tale mada na vakasausau levu ki na matasere ni Suva City Council. Da vakavinavinakataka, vinaka vakalevu Jerry Volavola kei na nomuni vakailesilesi ena nomudou digitaka na mai lagasere ena Bose ko Viti ena yabaki oqo. Na solisoli era mai tauca na matasere na Suva City Council e 970 na dola. Vinaka vakalevu. Na matasere sa vura me cabeta na ivatavata ni matasere, na matasere ni Lomaiviti e Cake, na iwasewase o Lomaiviti e Cake. Eratou sa mai lagasere oti na kena tabagone, sausau ia sa qai koya oqo na matasere ni wasewase. Na sere eratou na lagata, A Cava Li, A Cava Li. Bulia na sere, vaqaqanataka, o koya ga ka bulia ka vaqaqanataka na sere eratou a lagata na we ni yava, Sunday School, Reverend Volau Kadavaki. Vakavouia na sere, ka na liutaka tale ga na sere era talatala tiko ena iotioti ni yabaki ena tabacakacaka o Navukailagi. Era turaga ni Avea, eda sa vakavinavinaka na buli sere, ia da dau raica tiko ni ra lagasere tiko na veimatasere, o rau na nona solisoli tale ga era tiko vinaka sara ga ena lagasere ena buturara ni sigidrigi, me vaka eda dau rogoca tiko vei ira na gone ni Avea era lagasere tiko na veimatasere rogo ena noda vanua. Eda sa vakavinavinaka na veitaledi e solia tiko na Kalou vei keda kei na vuvale. Da na rogoca tale oqo e dua na sere era bulia ga vaqaqanataka na italatala Volau Kadavaki. Sa da vaka eda matawanono toka, kerea na ligada vakasausau i cake, vakasausau. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara na italatala Volau Kadavaki kei na matasere ni wasewase vakaturaga ko Lomaiviti e cake. Kerei keda meda solia tale mada dua na noda vakavinavinaka levu ena noda vakasausautaki ira na matasere ni wasewase ko Lomaiviti e cake. Salavata na vakanuinui ni na cagi tabu tiko na ilakolako lesu i Delaiyavu, qaravi na itavi ni kune loloma tiko ena mata ni noda turaga, na turaga marama naita mai na yanuyanu vakaturaga i Gau, Nairai kei Batiki. Ni ra sa curu tu ga i tuba na noda matasere ni wasewase o Lomaiviti e cake, ratou sa vura me ratou vakarau cabeta yani na ivatavata ni lagasere, na matasere ni wasewase ko Kinoya. Vinaka vakalevu Obi, o Miss Emosi Time, Emosi Time, Caniogo, kena liutaki tiko na matasere, kena kau cake na matasere ni wasewase o Kinoya. Toso totolo sara tiko na bogi, sa 8 donu na kaloko. Marautaki ira tiko na veimatasere era vura tiko ena ivatavata ni lagasere ena ikarua ni bogi edaidai. Sa vakavinavinaka ni da sa lako sivita mai na veimama ni matasere donu me lagasere nikua. Sa vo tiko vei keda e vica tale na matasere. Na iwasewase o Kinoya. Tabacakacaka o Kinoya. Tabacakacaka o Wainivula. Tabacakacaka o Valelevu. Kei na koronivuli na Nasinu Secondary School. Ratou wili tale tu ga ena loma ni wasewase o Kinoya. Sega ni cegu ena veiyabaki sa oti yani na matasere oqo. Se wili tu ena tabacakacaka o Suva, bera ni ratou qai lai dua ga na nodratou tabacakacaka. A qai lai sema sara me sa dua ga na nodratou iwasewase vakataki iratou. Sa vakavinavinaka ni sa cau vakalevu o Kinoya ki na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Lotu Wesele e Viti. Era cavu mai kina na qase levu veivuke vakacegu Pita Tukana. Tuirara levu vakacegu na wasewase Kinoya. Ka ra mai qase levu veivuke tale ga ena dua na gauna ena noda lotu. Kerei na ligada, dua na noda vakasausau vei ira na matasere sa tu oti e matada, kemuni na wekai keimami. Me sarasara tiko mai, kemuni na qai sarasara vakamalua, votai tiko yani vei kemuni na veisere era mai lagati ena Bose o Viti ena 2026. Au sa cavuta tiko yani e vica na yaca vei kemudou na itokani talatala Joseph Daveta, kei kemudou na Bat 44, na Liga ni Wau, mai na dela ni veinuku mai Seniai. Vinaka vakalevu tiko mai. Na veiyawaki ni vanua, na galili, na vakanananu. Au sa nuinui sa voleka na nomudou lesu mai. Ena lutu tiko na vakacegu ni nomudou rogoca tiko sere lotu, e votai tiko yani vei kemuni. Ena veiqaravi tu mai na buca ni valu. Mai Seniai vaka kina mai Kola ni Pasani. Talatala Tagilala, kei ira na nomuni lawalawa Liga ni Wau, sa vakanuinui vinaka tu yani na Bose o Viti vei kemuni na Liga ni Wau kei na cakacaka vakaitalatala e qaravi. Vaka kina vei kemudrau na kaulotu tiko mai Caribbean, na italatala Tuinuku Smith, Josefa Lesi, ka vaka tale kina vua na vuvale Tevita Nurua, ena colo kei Australia, na veiqaravi vei ira na abo, sa cavuti na vakavinavinaka. Au kila ni tu na yalomudrau ena buturara e lagasere ni drau turaga marama dau lagasere vakaveiwatini. Ia ni rawa ni drau sema tu mai na ivatavata ni Facebook Live, sa cavuti na vakavinavinaka levu sara. Kemuni kece sara na luve i Viti, na veivanua duidui ni tiko kina, kemuni na tu ena vanua raraba mai Bolatagane, mai Ailadi, Sikoteladi, na vanua levu o Igiladi, na vanua vaka-Europe, vaka tale kina kemuni na tiko na veivanua vaka-Esia, mai na vanua vaka-Palesitaina, da sa cavuta tiko na vakavinavinaka. Kemuni na veiqaravi tu ena veibuturara ni veiqaravi kacivi kemuni kina na Kalou. Aferika, ka vaka tale ga kina na wasa Pasifika, na veiyatu yanuyanu, kemudou na tiko voli mai Masela, veiyatu yanuyanu na Cirivoli, vaka tale kina yanuyanu levu e rua mai Niusiladi, Aotearoa, ka vaka kina mai Ositerelia. Vinaka vakalevu sara na nomuni sema bula tiko mai. Keda i Viti, kemuni na sema tiko mai Vanua Levu, na kena veiyatu yanuyanu, mai Taveuni, mai Cikobia, mai Kia, mai Mali, mai Tavea, mai Galoa, vaka kina yanuyanu Ciriawa mai Yadua. Sa vakau tiko vei kemuni na vakanuinui vinaka ena buturara ni lagasere. Ka vaka tale kina Viti Levu oqo, na kena veiyanuyanu veivolekati, mai Qoma, mai Ovalau, ka vaka tale kina na yatu Yasawa, na Mamanuca, Beqa, Vatulele kei na yatu Lau. Sa votai tiko yani vei kemuni na yatu Lomaiviti, vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai ena buturara ni lagalaga sere. Na vakanuinui vinaka na kena qaravi tu na itavi ni lotu, na veivanua kece sara, na veikorokoro. Ia ni ra sa cabe rawa mai, ra cabe mai na buturara ni lagasere, sa cavuti tiko ga na vakavinavinaka. Au nuitaka ni o ni marautaka na veisere e vakarautaki vakavinaka. Sega ni lagata e dua na trio, se dua na domo va, se dua na domo rua, se dua na valenilotu, se dua na tabacakacaka. Era sa mai lagasere sara tu ga na wasewase. Sa vakavinavinaka kina, dua na gauna ni duavata, e liu na dui sagai keda ga mai vakavalenilotu. Sega tu ni rawa ni da duavata rawa vakaiwasewase. Ia na lagasere oqo, kena irairai toka oqo, sega ni rawarawa. Kena sagai meda lako vata mai na veitabacakacaka, na veivalenilotu, meda mai vuli sere ga vakadua. Dau tu na duidui, ia ni rawa ni da duavata, kei na kena uniform, eda sa vakavinavinaka kina. Kerei me dua tale mada noda vakasausau ki na matasere ni wasewase levu ko Kinoya. Sa qai curu mai oqo na kena agilosi lalai, o ira na sova ni vuli Sunday school. Vinaka vakalevu sara kemudou na gone yalewa lalai, gone tagane. Vakanuinui vinaka. So beka vei kemudou se qai matai ni gauna me lagasere kina. Vinaka vakalevu sara nomudou tiko rawa ena yakavi nikua. Totoka na kena rairai, nodra isulusulu, kena taube. Vinaka vakalevu. Sa raica tale tiko ga ni levu e sa ra dau lagasere vakabalavu tiko mai, sa dredre tiko na cabe. Ia sa cavuti tiko na vakavinavinaka. Tiko e loma na radini talatala vakacegu Elina Sigadrodro, vinaka vakalevu. Tau Oloi, vinaka vakalevu. Biuta na ka au tautauri tiko kina. 160 na iwiliwili ni matasere ni wasewase ko Kinoya. Au kerea na ligada, sa bogi levu tiko na vanua, vasoi cake, vasoi cake. Ena tau mai na ivakavuvuli. Bulia na sere o Waisake Vueti, vaqaqataka tale ga ka na liutaka na sere Apete Tamani. Turaga na marama, cauravou, na gone yalewa, na matasere ni wasewase ko Kinoya. Thank you. Ena tau mai na ivakavuvuli. Na sere ka bulia o Isaac Vueti, ka liutaka tiko na sere, Apete Tamani. Na matasere ni wasewase ko Kinoya. Kerei na ligada me dua tale na noda vakavinavinakataki ira na lewe ni matasere ni wasewase ko Kinoya. Vinaka vakalevu sara turaga na italatala qase, kemudrau na veitacini ni talatala, kemudou na ivakatawa ni veivalenilotu ena loma ni wasewase ko Kinoya, kei kemuni kece sara na lewe ni sere. Totoka na kemuni rairai, salavata na vakanuinui vinaka ni na cagi tabu, cagi donu na ilakolako lesu. Nona veimaroroi na Kalou. Se bera tiko ni yaco mai na nomudou soli na wasewase o Kinoya, sa na yaco mai, sa na qai kacivaki yani vei keda. Sa cavuti tiko ga na vakavinavinaka ni sa toso tiko na noda rogo sere ena bogi nidai. Sa taladrodro tiko na veimatasere era dodonu mera mai lagasere nikua. Era qiri sara tiko mai na komisina ni ovisa. Era se qai biubiu tiko mai na darivatu, e dodonu me ratou lagasere nikua na matasere tabacakacaka ni ovisa. Era sema ka vakarorogo tiko mai. Era sa vakaraitaka tiko mai na nodra kerea tiko na veivakadonui ni ratou na qai mai lagasere ena siga ni mataka. Na wasewase o Kinoya na soli ni vakatawa, ko sa ciqomi rawa oqo, e 7,970 na dola. Nodra soli na tuirara levu kei na ivakatawa ni wasewase o Kinoya, 7,970 na kena dola. Kerei me dua na noda vakavinavinaka ena isolisoli levu era mai tauca na tuirara levu kei na kedra ivakatawa. Eda kila tiko ni inaki ni solisoli na kena sagai tiko na noda vale ni bose. Era sa mai tauca oti na kena isolisoli na italatala, talatala qase ena yabaki sa kece. Ia na yabaki oqo sa gole vei ira na tuirara levu kei ira na ivakatawa. Sa vakavinavinaka na nodra yalodina ena kena nanumi me qai yabaki vou me sa dua na noda vale ni bose. Sa da na lagasere, eda lagasere ga ena loma ni noda vale, da sa cavuta na vakavinavinaka. Oqo ni da mai lagasere tiko ke, dua na tamani ilavo levu eda vakayalia tiko ena kena somi meda ga na vanua ni lagasere, kena vanua e qaravi tiko kina na bose. Eda sa vakavinavinaka, levu era beci keda tu na lewe ni lotu Wesele, na gauna balavu eda lako tu mai kina, eda sa vakavinavinaka. Sa qai yaco tu ga na gauna ni Kalou, na veisereki, veivagalalataki, da sa cavuta kina na vakavinavinaka. Sega ni mataboko na Kalou oqo me sega ni guilecavi keda se biuti keda tu meda luveniyali. Sa curu tiko yani tuba na matasere ni wasewase o Kinoya. Eda sa dua mada na noda vakasausau ena dua na matasere e gole sara mai vakayawa, na matasere ni wasewase ko Cakaudrove. Sa ra liutaka tiko na sere na turaga na tuirara levu. Au sega ni kila e domo cava, ia sa liutaka tiko yani qo na matasere. Vakasausau, vakasausau tiko. Qo sega ni Cakaudrove vanua qo, qo Cakaudrove ena yanuyanu bulabula mai Taveuni. Turaga na italatala qase, Jovilisi Lumutivou kei na veitacini vakaitalatala. Toka na kedra irairai, caudre toka na nodra neketai, na isolisoli kei na cauravou, turaga, vakatalega kina na kena senikau se senirosi. Toka, vinaka vakalevu sara. Na soli ni matasere ni wasewase o Kinoya e 3,350 na dola. Vinaka vakalevu sara Kinoya, vinaka vakalevu na isolisoli levu sa mai tauci rawa ena yakavi nikua. Da kila tiko ena buturara ni rakavi sa curu cake tale tu ga mai na timi ni Taveuni, rua na macawa oqo. Eratou vakadomobula sara tu ga mai Luisoba ena nodratou rara, macawa sa oti, sa caroba o Nadroga ena Lawaqa Park. Ena itukutuku toka ni veigauna ya. Cabe ga mai ena vanua championship ki na major championship, sa mai caroba sara ga rua na timi champion. Ia na kena lotu ko era qarava tu qo na lewe ni vavakoso ena wasewase ko Cakaudrove. Na kena matasere sa tu cake tiko qori matada. Dua na noda vakasausau. Vakasausau. Ratou le 54. Na sere eratou na lagata na wasewase o Cakaudrove. Na Muri Jisu sa rui dredre. Na Muri Jisu sa rui dredre. Na sere e bulia e dua na daunisere e rogo tale ga mai Vanua Levu, Tomasi Bona Veidogo. Vaqaqanitaka tale ga o Tomasi Bona Veidogo. Era sa mai moce na turaga kilai qo. Ena liutaka na sere Ili Motama Vuruma. Sere ni wasewase vakaturaga ko Cakaudrove. Kerei na ligada, dua mada noda vakasausau i cake sara, vakasausau, vinaka vakalevu. Muri Jisu e rui dredre, ia vei au e rui kamica ga. Vinaka vakalevu sara na matasere ni wasewase o Cakaudrove kei Apete Tamani. Kemuni saka na lewe ni noda ivavakoso, kemuni na vakarorogo tiko mai. Na vanua oqo o Cakaudrove e sega ni rawarawa tale ga na kena vakalulutaki. Era qele ka bulu tiko kina, vakabulabula tiko ni qele ka tiko ena loma ni valenilotu mai Somosomo. Vakatokai tale tiko ga na yaca ni valenilotu ya. E dua vei rau na turaga talai ka kauta mai na lotu, o William Cross. Eda vakavinavinaka ni vanua oqo e a cabe kina na lotu i Nasima, se donia na gauna ni nodra veiliutaki na Tui Cakau, o Tui Kilakila. Dredre vakalevu sara ni se lako tiko ga na veivaluvaluti ka sega tale ga ni se veisau rawa. Sa mani qai lesu tale mai na lotu me lako ki Richmond mai Kadavu. Eda vakavinavinaka ni rarama ni tukutuku ni kaulotu e Viti, na turaga, e dua vei rau na turaga ka kaulotu mai Viti, era sa qele tiko mai ena vanua vakaturaga mai Cakaudrove, ena loma ni koro vakaturaga e Somosomo, ena loma sara ga ni valenilotu. Sa vakatokayacataki tiko na William Cross Methodist Church. Eda vakavinavinaka ni sa tu kina na kena ivakananumi, era sa kacikacivaki tu kina o ira era kauta na kena kauveilatai, e sa sere vinaka era sa lagata. Muri Jisu e rui dredre. Ra sa mai bale, ka ra bulu, ka ra qele koto mai Taveuni ena koro vakaturaga e Somosomo ena loma ni valenilotu o William Cross. Ia na kamikamica ni muri Jisu na ka saulevu, sa rawati tale ga kina na kena isala vakaturaga. Isolisoli era mai tauca na matasere ni Cakaudrove e 2000 na dola. Turaga kei na marama, na matasere ni wasewase vakaturaga o Cakaudrove, na kena liuliu, na liuliu ni matasere Elimo Tama Vuruna. Taumada au na tarogi koya ga ena vuku ni veika eso eratou sa mai qarava rawa na itavi eratou mai cakava se eratou talai mai kina. Elimo Tama Vuruna, kila ni ra marautaka na mai vakaitavi na nomu lewe ni matasere. Io, e taucoko sara na noqu marautaki na vakaitavi ni Wadini ni Ratu Leqisi. E totoka tu na itavi ni veiqaravi ena muri colati tu na itavi ni Gone Turaga o Jisu. Rogoci tiko na yaca nei Tomasi Bona Veidogo ni a vola vaqaqana na matanisere. Dua beka na itukutuku se e vakaibalebale vei iko na nomu mai tara toka na matasere ni yasana Cakaudrove, ni matasere wasewase Cakaudrove. Tomasi Bona Veidogo, na sere kece e vakarautaki o koya na nona vuli sere. E vakabaleta mai na vatavata ni lagasere mai na Carnival Park, na Vodafone Arena qo, na loma ni tolu na yabaki sa oti, yaco mai qo. Kila ni ra na vakataroga tiko mai na sarasara tiko mai na vatavata oqo na wiliwili ni tabacakacaka ena loma ni wasewase o Cakaudrove. E vica taucoko beka na kena tabacakacaka? Tabacakacaka o Vakaitalatala e 12. Na wiliwili e tiko sara tiko na wiliwili, me qai tara rawa tiko na matasere qai lako mai na ua sa lewe vica ga e tu lako mai. Me qai tauvata na yabaki sa oti me lewe levu mai na wiliwili ni matasere. Ni sotavi na icolacola ni veika vakailavo. Vakailavo. Levu na ituvatuva rawa ni vuvale. E sa tolu na yabaki ni gole tu na matasere ni wasewase o Cakaudrove. Turaga kei na marama, na iliuliu ni matasere ni wasewase o Cakaudrove, o Elimo Tama Vuruna. Da na tomana tale tiko na noda vakarogo sere ena loma ni Vodafone Arena qo e Suva. Nomuni dauniveiqaravi, Joseph Moce, vinaka saka vakalevu. Vinaka. Vanua ni cakacaka, ka vaka kina na veiwasewase eso. Ia daidai dou mai bureitaka me nomudou na vatavata ni lagalaga sere oqo. Sa tu vaya na matada na turaga na marama, lewe ni wasewase levu sa kau ra. Rairai vinaka na vulavula kei na nodra tavatava ni qaqa ni sere e toka ena ligadra e roka damudamu toka. E sa vaka me waqa toka ena ligadra na nodra tavatava ni qaqa ni sere. Era na vakarau lagasere vei keda ena bogi edaidai. Da vakavinavinakataka na nodra gugumatua, nodra tu vata me ra rawata mai, me ra yaco mai ke ena siga edaidai. Da vakavinavinakataka ni sega ni ka rawarawa na lako mai ni wasewase, na veivalenilotu, na veitabacakacaka. Era rawata mai nodra uniform, totoka na kena logo ena saredra, na kena neketai, sulu vataga kei na isulu i ra loaloa, na sote vulavula, liga balavu kei na kena vinivo vulavula. Ka da vakavinavinakataki ira saka tiko na marama tinada, o ira na tamada, na lewe ni vavakoso, ra sa curu maliwa ira saka tiko na qase na italatala, au sa raici ira tiko e vica ra sa tuva, o ira na tuirara levu ni veitabacakacaka, turaga saka na marama, da vakavinavinaka. Da nuitaka ni ko ni na cabeta toka ga vakamalua na vatavata, keimami na waraki kemuni. Nomuni bogi na bogi qo, nomuni gauna saka qo. Na sere e kau mai vakayawa mai na Muairake i Viti, mai na yasana vakaturaga o Ra, era sa cabe tiko ki na vatavata ni lagalaga sere ni vakacaucautaka na Kalou ena bogi edaidai. Era rairai vinaka, totoka na buiniga, so na ulu vulavula rairai vinaka. Eda sa raica na kena sau e veicurumaki toka me roka loaloa vulavula. O ira na veimatasere era sa liu mai era vulavula ga nodra sau vata kei na nodra itaube. Ia o koratou kauta mai na Muaira, mai na yasana vakaturaga o Ra, e loaloa vulavula, veicurumaki toka. Rairai vinaka, igaiga retina. Na kedra irairai, o ira saka na italatala, na radini talatala, tuirara levu, radini tuirara levu, na ivavakoso lewe ni lotu mai na yasana vakaturaga, mai Ra ena wasewase levu saka o Ra. Era sa maliwai ira saka tiko na gone turaga, na italatala qase, o ira na italatala ni veitabacakacaka. Eda vakavinavinaka, au sa kerei kemudou saka ga mo dou taebe saka ga vakamalua ena vatavata ni lagalaga sere. Da raica vakavinaka toka ga vakamalua na vanua eda ebeta, ka da na gauna tale ga ni da sa siro kina, da siro ga vakamalua. Tautauri vakamaqosa ena railing, da maroroi toka kina ena noda solevu ni lagalaga sere vakayabaki ni Bose Levu ko Viti, ena solevu ni vakavinavinaka ni vakacaucautaka na Kalou ena sere ena bogi edaidai. Sa raica ni ra sa curu tale tu ga o ira na gone lalai, cauravou, da vakavinavinaka tiko vei ira ni rairai vinaka, rairai vinaka dina na irairai eso eda sa raica. Eda sa raica ni sa cabe oti mai na wasewase levu ko Lautoka, lako tale ga mai na wasewase levu ko Suva, sa qai vanadaku na wasewase levu ko Kinoya, dua saka tale qo na matasere levu mai na wasewase levu ko Ra. Rairai vinaka na ibola ni ranuqa au a sa qai vakamacalataka oti, ni ra tu vata e vuvu na wai. Ena bogi nikua sa mai vakavuvuya na wai na wasewase levu ko Ra, o Okatina kei Igaiga Re, o ira na turaga na marama lewe ni noda ivavakoso lotu mai na wasewase levu ko Ra. Totoka na nodra file damudamu kei na nodra uniform vakarautaki vakamaqosa. Era lako mai vakayawa, sau mai na nodra basi, era mai na tauca tale ga na nodra soli ena siga edaidai. Nodra soli na matasere kei na nodra matasere, nodra soli tale ga na ivakatawa kei na tuirara levu sa kumuni vata tiko ena bogi edaidai. Na matasere mai na wasewase saka o Ra, era mai lagata vei keda e dua na sere ka yacana Mai Vakacaucautaka. Ia kena bogi oqo, e bulia na sere o Peniasi Rabuli, ka vakaqaqanataka tale ga, ena qai liutaka na sere o Vini Nawalu. Dua saka na noda vakavinavinaka ka kerei na noda vakanomodi meda vakarokorokotaka na Kalou ni sa vakarorogo vei keda na sere Mai Vakacaucautaka. kece sara na lewe ni matasere totoka, sara na lewe ni matasere totoka ni wasewase vakaturaga.